swa dara ku mina wena ntsana xikan'we vona swi nga dari ku mina no so njika no jikala no va assassino yemi nada ka hlatsani ya lo ka nyingi ka tikule nada yo ka hlalo ngwani mali tiku ni fama futhi swi landzile swa mthinganyala swa fambisanyana ni murhinyana nje ugandisa lake ku xinyanga xin'we xa kulala nyala la u ngo balulex swi langa patsana xo xi nyika ya swimurhani xi nyika swimalana loko u vona karisana zoneni ta khometa mabiza le ka albino course u ri xitokenya ni madimanyana xi ta xi ntendela ximo swo ka hlatsimi ni nikanyana ya ko hala xi ta ntendera Kota baba. Yangen. Bothi ungahlamse shawutiswini. Sokuthungilile shutiswa ke sho. Thokoza ba wenza kahle ukuthi usho ka ntiswile ka wena la. Hayi nasibona. Hey, lesikungana ni mumu. Hayi mathola amakuhlupha lawo. Mani hlupha, utseka unyaka wakho ni vagwe mathi ihlumini. Ni bhayiso sho udokelana kumatlawa ephe kwala wena. Amsothi ufebo la kokudla kanjisha kowe. Ha uri ni ugosha mina wayi. Ngisatshela ukumihluphe kumi. Ndamro gangisa, ngekisa Ntombani, angangiwe. Sendamuri la ka wena, utaka ndapfuneka la ka wena. So kwanifuna kuma kwenifuna. Wasithiba leswo kutirela kumina, awusithibi. Ha, isho sekuhlupha. Uri ni ukambela hola. Dume kwa msaba nkwale. Futhi nyimani ukambela ho. Ukuvathetela so vathetela. Ha ubuye mro gangisa tsakanyani wa. Beko kiyechubili ngakela mi. Na ukuma bela mafati. Nisukopeta sitokotela. Ngeke khoma abantu badayisa hayi wolo iwolo murokona lo senuma kisa kuyiwolo ya amurlo ifarubeka egoda lokufamba la kamapita la uthukuta lokubosha kwani uthukuta swa bon uthukuta kahle pota kota kugangi thuka le nukomba mongo iyana ukoma shutuka mi ngakubona weba utano ingi wasala uma lutana uthukuta kutana uthukuta mo utasmana hata smam shumuyitsoko leyo utamane ntamanda ya woloku ula khosha ungakhohlwe muku kuyensiyara ndlela hinkwale utaka ungakhohlwe muku kuyensiyara usikarateka nabe kuthukuta ya uthukuta ama shinikala ka gole tofana ukhome boko naba nthukuta nokhome boko kana ya shole shufa okay thokoza nyanga yami thokoza ngitakuye kusesipasile sho shako ya lokusesipasile vuyisa mala mina thokoza nyanga yami ya easy go hey mashinyanga lishala tira we chili para yini chili para no thukuta awukhome boko Artistas somos real. Mama nyana para kuta kudanya para na Risaki kita kuma kudanya. Mas ok, o importante é que quando tem Nunzio yakuta kudliwa yamuda. namuhla seyifika nehiti sanje baku amafanjara ansakazo Hawe, ashusilesh. Wal mula zakwa sigar la asla. Le hanzi le ha ayam takuta kudliwa yamuda. Hawe, itaitobeka. Ha. Hi. Kudliwa. Yeah. So wapula sendaba bandanga sesibuya. Ayama ngalomita diwa mama no. Uthi kusuka thathe lokho. Ngithi awufisa nto anje umnetho. La kuphi. Kodwa siyona ukubila kusebela. Uziloko uthi ngeke nawo ringanyana kumbuwayi. Nakalphina shabanyana bhekile into abuyenza kodwa ku ichela lumeta kodwa kudla lumeta kodwa kushula thathiwa nyamoda. Jozo shushaka leyo uthi suka thathe yamtha shaka yiko leyo yamtha data kahle nyamuda shoya kusho wakumbunya yena tsundzaka katsongo ka mina vuya ni khoma kutu inyama huku owaye unoso huko nyama ko
Andiloko mbiyangwana hehehe akanzulula. Ngalo mndweni kama sana mimi. Ngabana wonyangele. Ya nangendeka sami singabaswe inyangeni. Ukujonisa kabe lo ngalo mkhontela bethoza. Ngikena usumasela utania. Mara ukusenza zo isresho vale konta mdzela. Ngisenda rantsiwa. Kweli munhu mimi. Bakala. Awu manje sifantsaka na. Ngaphuma soka yephi. Mama sana mahlanya we. Ngidla kanti kumanga. Aziloko lunuhlu ka sothi megile. No dawo yini hada flanta kansa tanda flanta uyawo yi. Hayi mtshobelo ngoda nanzika. Yangena lo mkozinye lo mkampanyana munye. Hawe. Ashikona man. Ngabuyisa lungile liya. Yana ukisa nyama le. Alita. Chai! Ulimekhu! Nyama yao ufanya moto lele. Cha ufanya moto. Asa ku janeiro não tem dinheiro, aí singene. Ama fevereiro não tem dinheiro, aí singene lá. Ya. Sekutawuphalana. Xikwembu xa tiva u xi ndaka tihonyi ku haleta na vato ta tshamanyana ta va swi vona se swi upfile Wangi nyama setofo wangi Jones akusishambe xikwata sixila wa tuhunyi asixambe xila tuhunyi nadi na vona ndzilo swo fambisa kwihi ndzilo swa pfura swo swi loko bana se pfura so no Jones akusavu watuhunyi leta fana leti ni nga tikuma hala ka baluleka kusole ka xinaka xami loko ni lori teke to nyamba ngamu setomo zo so swi pfura so labo Jones akusakolo mndweni musa uri nyamba ndaba Jones ayita kukomisa kumi senini mas naskantanya nje ya kukomisa vavasati ta swi khoma vele na ugurela kwikolo Leswa masusi. asigurela Jones zaka we yewe ngoba uyibokonga ibaswamila Boy la kai popya nyama ke yewe Jones zaka nyama yini ka awuyiboso nyama ekolya boyi basona mwina lo man basona ifuthi basona nyama lipoka ndawo le nyala man awuyimani hayi man amane emali neka ndawo le kola nyala kodwa kola nyala jaka ungangibona kahle mani amasela kwami ozamisa kuyini kazi bafani yini kazi Lecho chamuri nyala ugangisa nyala shalo unyinyana nje shalo unyinyana mfowethu aliphatha ngisa abasathi kahle ukungisa kwa ali usihlaze nyangeni alunye shalo unyinyana mfowethu hawo unye ababala usili shoko ufisa nyama sho bafuthi mina ufika kumathi unye la tindinyana na tikajikala la sohla sohito mfowethu pheshla semana udikanja mfowethu bayita kumazibizana hayi mfowethu mara ungawazi mina siva ni tirile swa tinyanga swa ubona mbe nkuma ko mbe khala ko halta tiro ngawazi ngateke nkuma ateke khala pro khala ati kumfangele unyinyana ya okay khala ko ateke lo khala musini khala tira ne ngatira khala jowar ay faba ya kuto sho tu kanyana mpo les astratinda kunanza kuunza nyana mabezi akaba unza ubezi lukunto ya ungangisa nikawalilanza ani shatu ka kushiyansiri shiyantango bo fabe man lukunza beza woni tosenza ko ni feku zeso kwa mjaso nyake so wasitisa so we alo to nanziwa we man feku zera ka we amatimba ay fabe lukunza beza woni to men tinde kale ko to we ngo wari da uthoma we woni to we ayo banda wanje obazo lo thoma so sikona we ay fabe da thoma hal lokho bona shishugani ya faba akathula lesathu vika man awuje kumabhiza kona hayi ngowari mabhiza matata we man ngikaba muntu kwasimila uthoma wala sho mina makasonto gagisa mabasathi bemi hayi wena phanda ukukhuluma ntamo uthi sothi ukuthoma we ka ndala ukuthoma we asho ngiyani chimo chibanga ngishitsonga wa kwashila beke shaye sale